El Dani, que vingui el Dani Arvid, que també l'acompanyarà en Joan Barrena. Moltes gràcies. Bueno, no sabemos si romper un poco el estilo, entonces os damos a elegir si queréis una canción o un poema con la guitarra, lo que más os apetezca. ¿Una canción? No, todo no, porque el tiempo está muy limitado. Vale, perfecto, la canción es para que luego nos quejéis, tenéis la culpa vosotros. Es una canción del verano, de este verano que se nos va, que está dedicada a los veranos pasados y se llama la del medio de las Ketchup. Las Ketchup, todos los de mi edad saben lo que era. Y es de... Ah, bueno, que es del próximo libro que sacamos, que es un libro disco que ya sale dentro de muy poco. Y yo creo que si os interesa, si ponéis en internet con la del medio de las Ketchup, no suelen aparecer muchas entradas más. Sí. ¿Te doy la entrada? Tenéis que cantar el estribillo, eso sí, no es nada difícil. Luego lo otro es una historia de estas de amor desesperada y nostálgica. ¿Os pasa de cantar así un frío? ¿En qué pensabas en el verano de aquel 2000? Que te pintaba pecas de arena sobre el escote, mientras la corte de las sirenas de mejor dote y ahogaba penas junto al islote de perejil, dolce valiente. Y aunque la gente de aquellos lares llama borra, largo presente de adolescente que no se ahorra, desde el levante y hasta poniente besos de gorra y hacer de heaven to the heaven. Esto lo sabéis, ¿no? The heaven, Mojave and the boogie. The Sevinoa, Mojave and the boogie. Y a donde boogie. Esta ha sido la primera. Para la segunda tenéis que cantar. Hostia, además hace un mar precioso ahí atrás. O sea, tenemos un marco incomparable. Yo ya me he calentado, ya... Estoy perfecto, vamos a ir con la segunda. ¿Con quién bailabas en el agosto de 2003? Se me ha ido totalmente. Con qué marón que no recuerdo te daba roce, cuando en la barra del chiringuito vieron las 12 y el corazón te estalló en un grito de ACRG. Violentamente rompieron olas dejando marcas de luna esquiva y hasta el monarca de las corrientes tragó saliva ante el encuentro de nuestras barcas a la deriva. Y ACRG, pop de heaven to the heaven, the heaven, Mojave and the boogie. Algunos se la sabe ya. The Sevinoa, Mojave and the boogie. Y a donde voy ni vivir. Claro, ahora tenemos que bajar, luego va a llegar el momento en el que ya la vais a tener que cantar, porque no me digáis que no la habéis aprendido todavía. Pero ahora, después de lo que han sido los acelerones propios del verano, llega el momento de la nostalgia. Llega a septiembre, como ya estamos. Lo que pasa, claro, la escribí en 2010, entonces era el septiembre de 2010 y decíamos... ¿Quién te recuerda en este septiembre de 2010? Mientras el eco trae tus canciones desde muy lejos y yo te busco en el horizonte con el reflejo de un catalejo que ha ido perdiendo la nitidez. Y el tren que pasa. Vamos a esperar porque lo que viene ahora es muy bonito, ¿eh? No es porque lo haya escrito yo, pero ya verás, escuchar la letra. Cuando de repente todas las fotos se hacen borrosas entre las manos, mientras se posan con transparentes vuelos en vano,
y en mi barriga las mariposas de aquel verano. Era bonito. Y hacer el hop de heaven to the heaven. Es suavecito, me podéis cantando. The heaven, my hobby and the boogie. The saving Noah, my hobby and the boogie. Y a donde voy ni de mí, terminamos ya con la última. Y hacer el hop de heaven to the heaven. The heaven, my hobby and the boogie. The saving Noah, my hobby and the boogie. Y a donde voy ni de mí, ya terminamos y a donde voy ni de mí. Muchísimas gracias, ha sido un placer. Y a donde voy ni de mí.